Kejaponji abang ke Sir Harsing Hanse. Speaker. Hem, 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 arnam, arnam, de, nangpithe, arnam, puthe, arnam, pikethe, pukethe, pimukrang, pomukrang, pira sunja, arnam, pura sonja, arnam, sonji, arnam, sonbon, arnam, tajok, pi, arnam, pe, pi, arnam, kere, arnam, kekom, arnam, chari, arnam, cholong, arnam, arpa, sirkep, arjok, sirkep, Karbi sorjon, arnam, karbak sorjon, arnam, sumsi sorjon, arnam, sumsok sorjon, arnam, aputhak tangte yo plut abat apon te pini arni tangte nelitum ta jo hamphang isi, hamjong isi. Aputhak yo pithe aphan, puthe aphan lake thok atum do-an, kejir atum do-an tangte jo chethan aphan, jo chimum aphan, porom chethan aphan, puthi chethan aphan, pithe aporom tangte, puthe aporom tangte jo rikang kejir ason, ino kejir ason, pithe aporom kechan, puthe aporom kechan, porom kechan aphan, puthi kechan aphan, jo chethan ponji, chimum ponji, porom chethan ponji, chethan ponji. Lasi chethan along tame, chimum along tame, jo chethan keme aphan, chimum keme aphan le, nangpithe tangte, puthe tangte, rikang nang-odun le, rikang nang-odun dong ra. Jo chethan pon me chimum pon le, apun nangpidunnon, achak nangpidunnon. Aputhak tangte jo, pini la, Ruptalin Karcho along, itum Karbi Anglong a-CEM sir, Ronghang asangho aphan sitame, jo keklem aling kedam aling sitame, nangpithe le, pithe le, neso pura, nesu pura, rikang odun le, rikang odun dong ra, kerai dun mesen, ekam dun mesen, chari dun mesen, chalong dun mesen ra. La, itum Karbi Anglong atum do-an aphan sitame, kerai dun mesen, ekom dun mesen, chari dun mesen, chalong dun mesen ra. Ansose Karbi hamphang aphan, jo chari pon me, chalong pon me, keklem pon me, kedam pon me, pon aphan le, nangpithe tangte, pithe tangte, apu nangpidunnon, achak nangpidunnon, sorana, aphan te jo nangbong chitame, bongrok tame, pok hiruk, phek hiruk, si jo ve lukhi nangthap, che lukhi nangthap, pasi che do, tere do, lasi nangpithe te, puthe te lo bongchin along vangra, bongrok along vangra. Jo nangkedung kona kethom sitame de, klengbong, klengbong ta nangpithe, nangpithe, nangpu prom sorana bon. Dei ho. Pithe recho, pithe recho, men puji, mun puji, men chaju, mun chaju. Te nonta, oi pithe, oi puthe, oi dumthe, oi soithe, oi menthe, oi dethe. Pini anpet, alam anpet ake. Pimukrang, pomukrang, mata men puji, mun puji, men chaju, mun chaju. Te nonta pimukrang, pomukrang, hangmukrang, bangmukrang, pimukrang, kangkang, pomukrang, kangkang, pini anpet, alam anpet ake. Pira sinja, pora sinja, banta men puji, mun puji, men chaju, mun chaju. Te nonta pira sinja, pora sinja, pira kanta, pora kanta, verinja, serinja, verindi, serindi, lumplang nang-empu, lumbong nang-empu, ingtong nang-empu, ingkro nang-empu. Lasi jo netum tuta rap tangte, tuta barni tangte, Karbi aso, Karbi aso pinak, pasi jo bongchin aso pinak, bongkrok aso pinak. Lasi bongchin adong, bongkrok adong si jo pithe recho, pithe recho, pimukrang, pomukrang, pirang sinja, pora sinja, pandak kehang, tur kehang. Ta nangpidun tu, tu nangpidun tu, Karbi team Karbi Anglong aphan ta dak le pidun thunon, tur le pidun thunon. Chari ajakong, chalon ajakong, pidun thunon, ho, de, anam ho. Jo la de dom betai kethom pirthimi along kedung inang de nai tur kreng phun tu de anam ho. Hem, hem, anam. Chingkrin chingchap lamki lamphong ta saiphun saidak tu de anam ho. Hem hem aram. Hem hem aram. Hem hem aram.